Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamidanillah, musalliyan musalliman ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du. Para pemirsa, para pengikut dan para pecinta channel YouTube MCT Malang Raya, alhamdulillah kita bisa melanjutkan kajian-kajian kita, pembahasan-pembahasan kita tentang biografi para ulama yang beliau-beliau ini memiliki andil yang sangat besar sekali di dalam keberlangsungan mazhab Al-Imam Syafi'i, dan beliau juga merupakan ulama-ulama yang memiliki pengaruh besar terutama di dalam keilmuan masyarakat Islam, baik itu di dalam ilmu fikihnya, baik itu di dalam ilmu tafsirnya, baik itu di dalam ilmu hadisnya. Beliau merupakan ulama-ulama yang penting untuk kita kaji bagaimana perjalanan hidup beliau semuanya. Yang mana pada kesempatan kali ini, sosok ulama yang akan kita bahas, salah seorang ulama yang tidak asing di telinga kita semuanya, terutama kalangan santri, kalangan ahlul ilmi yang menggeluti dunia hadisnya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Beliau merupakan salah seorang ulama yang dikenal dengan sebutan Al-Imam As-Sakhawi. Kira-kira siapakah nama asli dari Al-Imam As-Sakhawi ini? Di tahun berapakah beliau itu dilahirkan? Di tahun berapakah beliau itu wafat? Dan siapa sajakah kira-kira guru-guru beliau dan karya-karya tulis yang membawa pemikiran beliau, yang mewariskan pemikiran-pemikiran beliau terhadap dunia Islam, terutama di dalam dunia keilmuan. Ini semuanya penting untuk kita kenal, penting untuk kita kaji, agar supaya kita bisa mendapatkan keberkahan dari para ulama-ulama terdahulu, beliau-beliau para ulama dari kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Al-Imam As-Sakhawi ini memiliki nama asli yaitu Muhammad, dan beliau memiliki ayah yang bernama Abdurrahman. Kakek beliau bernama Muhammad, dan beliau mendapatkan julukan di awal dengan sebutan Syamsuddin, dan beliau memiliki julukan di akhir dengan sebutan As-Sakhawi karena beliau ini lama berdiam di kota Kairo. Beliau kemudian juga ditambahi julukan di akhir dengan sebutan Al-Qahiri, sehingga kalau kita baca nama beliau secara lengkap, beliau adalah Al-Imam Al-Hafidh Syamsuddin Muhammad bin Abdurrahman bin Muhammad As-Sakhawi Al-Qahiri. Al-Imam Syamsuddin Muhammad bin Abdurrahman As-Sakhawi ini merupakan ulama kelahiran tahun 831 Hijriah. Beliau dilahirkan di bulan Rabiul Awal di tahun 831 Hijriah tersebut. Artinya beliau itu dilahirkan pada paruh pertama dari abad ke-9 Hijriah, dan beliau wafat pada tahun 902 Hijriah. Artinya ketika umat Islam ini baru saja masuk di abad ke-10 Hijriah, 2 tahun setelah masuk abad tersebut, Al-Imam As-Sakhawi meninggal dunia. Dan kalau kita hitung usia beliau di total semuanya kira-kira adalah 71 tahun. Beliau di dalam usia 71 tahun tersebut telah menghabiskan waktu dan usianya untuk mengabdi dan berkhidmah kepada ilmu-ilmu warisan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Beliau Al-Imam As-Sakhawi ini mulai dari beliau masih kecil, nampak sekali seakan-akan beliau ini memang manusia pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semenjak beliau ini berusia tamyiz sampai beliau ini masuk pada usia balik, beliau merupakan seorang anak yang memiliki hobi belajar, memiliki hobi membaca, memiliki hobi untuk hafalan-hafalan kitab-kitab kecil, kitab-kitab matan. Beliau mengawali hidupnya dengan menghafalkan Al-Quranul Karim, hingga beliau menghatamkan hafalan Qurannya 30 juz.
Beliau kemudian menghafalkan kitab-kitab matan, baik itu di dalam ilmu fikih, baik itu di dalam ilmu hadis, baik itu di dalam ilmu mustalah hadis, baik itu di dalam ilmu tafsir, baik itu di dalam ilmu mustalah tafsir, baik itu di dalam ilmu akidah, baik itu di dalam ilmu usul fikih. Ini semuanya beliau pelajari, beliau pahami, beliau hafalkan saat beliau masih berusia sangat dini sekali, sebelum beliau masuk pada usia-usia balik. Ketika beliau masuk di usia-usia balik, yang memang saat itu beliau hidup di kota Kairo, merupakan salah satu kota yang di situ memang dipenuhi oleh para ulama-ulama Islam. Beliau kemudian mengambil ilmu dari beberapa ulama yang hidup di masa-masa tersebut. Terutama beliau bermulazamah. Beliau duduk sangat lama sekali untuk belajar ilmu kepada Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani, salah seorang ulama penulis kitab Fathul Bari, syarah dari Sahih Al-Bukhari, salah seorang ulama yang dikenal dengan sebutan Amirul Mukminin fil Hadis. Beliau belajar lama, Al-Imam Sakhawi ini belajar lama kepada Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Demikian juga beliau kemudian belajar kepada Al-Imam Ibnu Khadir, dan beliau juga belajar kepada Al-Imam Ibnu Hisham Al-Hambali. Beliau juga belajar kepada Al-Imam Saleh Al-Bulqini, salah seorang putra dari Al-Imam Sirajuddin Al-Bulqini. Beliau juga belajar kepada Al-Imam Syarfuddin Al-Munawi, kakek dari penulis kitab Faidul Qadir, syarah dari kitab Jami'us Shaghir. Beliau juga kemudian belajar kepada Al-Imam Asy-Syumunni. Beliau juga belajar kepada Al-Imam Ibnul Humam, salah seorang ulama dari kalangan mazhab Hanafi. Dari sekian banyak guru itu, beliau baik di dalam ilmu fikih, baik di dalam ilmu hadis, baik di dalam ilmu tafsir, banyak mengambil dari Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, seorang ulama yang sangat mumpuni dan pakar, bahkan beliau mendapatkan julukan Amirul Mukminin Hadis di hari-hari tersebut, yaitu Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Saat beliau menyelesaikan pendidikannya kepada ulama-ulama yang tadi telah kita baca bersama, beliau kemudian muncul himmah yang luar biasa, muncul rasa cinta yang sangat besar sekali kepada hadis-hadisnya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Sejak saat itu kemudian beliau ini berkeliling kota di semua daerah yang ada di negara Mesir. Ketika beliau ini mendengarkan di daerah tersebut hidup seorang ulama ahlul hadis, memiliki riwayat-riwayat hadis, Al-Imam As-Sakhawi yang masih muda belia ini datang ke tempat tersebut. Bahkan diceritakan tidak ada satu desa atau satu kota yang di situ ada ulama-ulama ahlul hadis kecuali sudah pernah didatangi oleh beliau Al-Imam As-Sakhawi yang masih muda belia ini. Bahkan tercatat guru beliau yang hidup di negara Mesir saat itu, untuk diambil riwayat-riwayat hadisnya, mendapatkan riwayat-riwayat hadis dari para guru itu tidak kurang dari 400 guru. Dan ini hanya para guru yang ada di negara Mesir. Setelah beliau ini menghabiskan riwayat-riwayat hadis dari ulama-ulama yang ada di negara Mesir, beliau belum merasa puas dengan itu semuanya. Beliau kemudian berpindah ke kota Mekah. Ketika kota Mekah ini juga merupakan salah satu kiblat ahlul ilmi, terutama di musim-musim haji. Beliau berdiam lama beberapa tahun di kota Mekah, yaitu pertama kalinya saat beliau berusia 39 tahun. Beliau berangkat ke kota Mekah itu bersama dengan keluarganya. Beliau berangkat dengan istri dan beberapa putra-putri beliau untuk berdiam di kota Mekah demi untuk menimba ilmu kepada ulama-ulama yang ada di kota Mekah tersebut. Setelah beliau itu mendapatkan banyak riwayat dari ulama-ulama asli kota Mekah ataupun para ulama-ulama yang datang di kota Mekah, beliau kemudian berpindah bersama dengan keluarganya untuk berdiam di kota Madinah. Beliau berziarah kepada Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW, sekaligus juga menimba ilmu kepada para ulama-ulama yang ada di kota Madinah tersebut. Terutama beliau bermulazamah kepada Al-Imam Nuruddin As-Samhudi, terutama juga kepada ayahanda beliau Al-Imam Al-Hafidh As-Samhudi. Beliau mengambil banyak riwayat hadis-hadisnya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW dari keluarga As-Samhudi ini. Setelah itu kemudian beliau kembali pulang ke negara Mesir.
Dan saat beliau kembali ke negara Mesir ini, beliau meletakkan keluarganya untuk hidup di kota Kairo, namun beliau sendirinya kemudian berkelana demi untuk mencari ilmu, baik itu di Iskandaria, baik itu di daerah-daerah yang lainnya. Beliau menimba ilmu lagi di sana dan mengajarkan ilmu terutama di dalam bidang hadisnya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Namun saat itu kemudian beliau tidak lama tinggal di negara Mesir ini. Setelah kira-kira 1,5 tahun, beliau kemudian berpindah ke daerah Syam. Beliau berdiam diri di Baitul Maqdis, menimba ilmu kepada ulama-ulama yang ada di Palestina, menimba ilmu kepada ulama-ulama yang ada di kota Gaza. Beliau kemudian berpindah ke daerah Damaskus, menimba ilmu, mengambil riwayat dari ulama-ulama yang ada di kota Damaskus. Setelah beberapa tahun beliau tinggal di daerah Damaskus, beliau kemudian berpindah ke daerah Halab, menimba ilmu kepada para ulama-ulama yang ada di daerah Halab tersebut. Banyak sekali riwayat-riwayat yang beliau dapatkan dari daerah Damaskus dan Halab ini, sehingga beliau kemudian di hari-hari itu dikenal sebagai salah seorang ulama yang memiliki banyak riwayat, banyak sanad tentang hadisnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW, baik itu dari ulama-ulama Mesir, dari ulama-ulama Mekah, dari ulama-ulama Madinah, demikian juga dari ulama-ulama yang ada di daerah Syam, baik itu di Syrianya atau di negara Palestinanya. Setelah itu kemudian beliau berkunjung ke daerah Yaman. Beliau datang ke negara Yaman untuk mencari riwayat-riwayat hadisnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW dari para ulama-ulama yang hidup di daerah Yaman. Setelah itu kemudian beliau berpulang karena faktor usia. Beliau kemudian berdiam di kota Kairo dan mengajarkan ilmunya di Masjid Jami' Al-Azhar. Dari situlah kemudian beliau memiliki santri-santri yang menetap, santri-santri yang bermulazamah cukup lama kepada Al-Imam As-Sakhawi ini. Dari situ kemudian beliau ini memulai menulis kitab-kitab, terutama di dalam ilmu hadisnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW, dan juga tentang tarjamah, tentang biografi para ulama-ulama yang menjadi sanad di dalam hadis-hadisnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Tercatat ada 24 judul kitab yang hampir semuanya di dalam bidang ilmu hadisnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW, baik secara riwayat ataupun diroyah. Beliau menulis 24 judul tersebut bukan hanya dalam bentuk 1 jilid saja. Ada yang sampai 6 jilid, ada yang sampai 8 jilid, ada yang sampai 4 jilid, ada yang sampai 2 jilid, dan macam-macam lagi. Itu semuanya karena beliau memiliki rasa perhatian, rasa peduli yang sangat besar sekali kepada hadis-hadisnya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Bahkan dikisahkan salah satu murid beliau yang berasal dari kota Mekah, yang beliau dikenal dengan sebutan Al-Imam Ibnu Fahd Al-Makki. Beliau mengkisahkan bahwa inna syekhona sahibat tarjamati haqiqun bima zakarahu li nafsihi minal awsafil hasanah walaqad wallahil azim lam ara fil huffadhil mutaakhirin mislah wa ya'lamu dzalika kullu man ittala'a ala muallafatihi aw syahadahu wa huwa 'arifun bi fannihi. Santri beliau yang dikenal dengan sebutan Imam Ibnu Fahd Al-Makki mengatakan bahwa saya belum pernah melihat ulama-ulama di dalam ilmu hadis seperti beliau Al-Imam As-Sakhawi. Bahkan beberapa ulama yang lain pun juga memuji beliau. Beliau ini bahkan bisa melampaui gurunya, yaitu Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani di dalam bidang ilmu hadis. Beliau merupakan ulama yang sangat paham sekali, sangat mengetahui secara detail bagaimana rijalul hadis, para sanad yang ada di dalam semua riwayat-riwayatnya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama-ulama yang lain juga mengatakan lam ya'ti ba'dal Hafidh Az-Zahabi mithlu salaka hadzal maslaki wa ba'dahu mata fannul hadithi wa asafan nasu ala faqdihi wa lam yukhlif ba'dahu mithlah. Belum ada ulama yang seperti ini layaknya Al-Imam Al-Hafidh Az-Zahabi. Bahkan semenjak Al-Imam As-Sakhawi ini meninggal dunia, belum pernah ada ulama yang semisal atau mirip seperti Al-Imam Al-Hafidh As-Sakhawi ini. Beliau merupakan salah satu ulama yang memiliki jasa luar biasa di dalam ilmu hadisnya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW, terutama di dalam bidang pengetahuan tentang rijalul hadis. Hingga kemudian saat pada tahun 902 Hijriah, yaitu saat
beliau masuk pada bulan Sya'ban. Di tahun tersebut Allah Subhanahu wa taala mengundang beliau untuk kembali ke hadiratnya, sehingga kemudian beliau itu wafat. Dan kebetulan saat itu beliau tidak wafat di kota Kairo, namun beliau wafat di tempat perantauan beliau saat beliau berziarah kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW, yaitu di kota Madinah. Sehingga beliau Al-Imam As-Sakhawi ini dimakamkan di kota Madinah, yaitu pemakaman yang ada di daerah Baqi. Di pemakaman Baqi itu, di situ ada salah satu makam salah seorang ulama yang memiliki jasa besar di dalam ilmu hadisnya Rasulullah SAW, yaitu beliau Al-Imam As-Sakhawi. Dengan kita membaca dan mempelajari biografi beliau seperti ini, kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala kita juga mendapatkan keberkahan, imdadat dan juga nafahat dari Al-Imam As-Sakhawi dan juga dari Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW, sehingga kita semuanya bisa menjadi orang-orang yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga diridhoi oleh Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin.